بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كرم بني آدم واصطفى منهم العلماء واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء وأذاقهم لذة المحبة وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد إمام الرسل والأنبياء وعلى آله وأصحابه السادات الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، فهذه نبذة من مناقب الإمام قطب الأكوان ومحبوب الرحمن عالي الشأن سيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان رضي الله تعالى عنه وأرضاه، ونفعنا به وبعلومه وأسراره من يومنا هذا إلى يوم الجزاء. Ini adalah sebahagian daripada riwayat hidupnya Al-Imam Qutubul Akwan, kutubnya dunia pada saat itu, wa Mahbubur Rahman, orang yang dicintai oleh Allah yang Maha Penyayang, Maha Pengasih, Ali Sya'an, yang kedudukannya sangat tinggi di hadapan Allah, Sayyidi Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. ولد رضي الله عنه بالمدينة المنورة بجوار خير البرية في سنة 130 من الهجرة النبوية. Beliau dilahirkan di kota Madinah Al-Munawwarah, berdekatan atau bertetanggaan dengan Sayyidina Muhammad Khairil Bariyah, sebaik-baik makhluk, pada tahun 1130 Hijriah. Satu riwayat menyebut beliau lahir tahun 1132 Hijriah. Sebahagian riwayat menyebut Syekh Samman Al-Madani adalah keturunan Sayyidina Hasan. Akan tetapi, sebahagian nasabah, nasabah itu artinya ahli nasab keturunan Nabi Muhammad, mereka menyebutkan bahwa Syekh Samman nasabnya tidak bersambung kepada Nabi. Jadi, nang memadahkan Syekh Samman Habib itu khilafiyah atau kontroversi. Banyak perbedaan pendapat. Jadi, ada nang madahkan Habib, ada nang madahkan kada. Ulun maambil jalan tengah, lebih aman jangan nyambat Habib. Jadi, di Bapak sambat aja Syekh Muhammad Samman, selesai. Kadada nang protes. Kalau pian nyambat Syekh atau Sayyid atau Habib Muhammad Samman Al-Hasani, itu protes orang kena. Jadi, ambil jalan tengah supaya aman. Kita kalau menyebut Syekh Samman, cukup Syekh Samman. Kada usah gin. Masalah sidin Habib kada Habib tu kada jadi urusan. Semua ulama di dunia sepakat Syekh Samman wali kutub. Selesai urusan. Jadi, kada perlu kita, apa namanya, khilafiyah-khilafiyah tu kita ganal-ganalkan, kada perlu. ثم دخل على أمه في حالة ولادته رجل كأنه شمس النهار وعليه سكينة ووقار. Kemudian, ketika Syekh Samman dilahirkan itu, masuklah seorang laki-laki. Setelah ibundanya melahirkan Syekh Samman, masuk laki-laki ke kamar itu. Laki-laki itu كأنه شمس النهار, seakan-akan matahari. Wajahnya nih, cahayanya kayak matahari. وعليه سكينة ووقار, pembawaannya tenang, santai, pembawaannya kada sangar. Kalau mana datang tuh genderuwo kan kada. Biasa nih, anu, santai orangnya kan, pembawaannya kayak itu. فجلس عند رأس الشيخ سمان. Maka laki-laki itu duduk di dekat kepalanya Syekh Samman. فخافت منه أمه رضي الله عنها, maka umanya pun merasa takutan. Waktu seorang imbah beranak, tiba-tiba masuk lalakian ke dalam kamar nih, tiba-tiba maraki anak seorang, takajut, asa takutan umanya nih. Faqala rajulun, maka laki-laki itu baucap nih, "Ya amatallah, hei hamba Allah." Amah itu artinya hamba bagi binian. Kalau abdun itu hamba lalakian. Jadi Abdullah, amatallah itu binian. Kalau lakian Abdullah, kalau binian amatullah atau amatallah. Ya amatallah, wahai hamba Allah, ana Abdul Qadir Al-Jilani, ji'tu li ziyarati ibniki hadha majma'il asrari wal ma'ani. Hai hamba Allah, hai umanya Syekh Saman, aku ni Syekh Abdul Qadir Jailani. Aku datang ke sini handak mailangi anak ikam. Anak ikam ini majma'il asrari wal ma'ani. Anak ikam ini tempat terkumpulnya sir, tempat terkumpulnya segala macam rahasia Allah, segala macam keberkahan Allah limpahkan ada di anak ikam. Aku datang hari ini mailangi anak ikam. Mailangi dah, ai, kada apa-apa ada. Kalau kita teliti, Syekh Abdul Qadir Jailani meninggal dunia tahun 561 Hijriah. Sedang Syekh Saman lahir 1130 Hijriah. 500-an tahun sudah mati Syekh Abdul Qadir Jailani. Tapi diizinakan Allah mailangi Syekh Saman. Itulah orang wali. Kita Ahlus Sunnah wal Jamaah percaya aja pang. Tapi mun bubuhan wau, kada percayanya. Paham lah pian buhan wau? Ya, wau tadi pang. Nya kada caya, orang bamanakib tu kada boleh, karamat tu kadada. Kada caya inya, nang ganjil-ganjil kaya itu. Bubuhan wau ngarannya. Mun Guru Udin parah pang wau tu, warik di sini. Guru Udin manyambat aku kada lah. Kada, sarik urang aku. Aku ni, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, mailangi anak pian, karena anak pian ni harat bangat. Maka tatkala sudah sidin mailangi, fa adkhala Syaikhu Abdul Qadir Jailani sababatahu fi fihi wa hannakahu. Ketika Syekh Abdul Qadir Jailani mailangi Syekh Saman, maka dimasukkan sidin telunjuk, telunjuk Syekh Abdul Qadir Jailani dimasukkan ke muntung Syekh Saman dan ditahnik. Tahnik itu memasukkan sesuatu yang manis ke dalam mulut bayi yang baru lahir. Disunatkan mentahnik itu orang alim atau orang saleh, minimal orang nang panyumbahyang. Jangan nang buntau. Karena kakanak barasih itu bisa langsung jadi bawarna. Amun hanyar kaluar pada parut, nang manyuapi madu, nang manyuapi kurma, pambuntutan, ganal harapan, ganal kena bisa ni babuntut. Karena nang mentahniknya ni babuntut. Nang mentahnik pamainan, ya ganal kena pamainan. Itu. Nang mentahniknya pamamaian, ya pamamaian jua. Karena ini nang mewarnai pamulaan, bakas jarijinya ini nang masuk ke langit-langitnya. Ditabuk oleh kakanak tuh, mentahnik. Makanya mentahnik kakanak itu orang alim supaya menjangkit ilmunya, orang soleh supaya menjangkit kelakuannya. Itu, apalagi kalau orang wali, zuriat Nabi pulang nang mentahniknya, lebih berkah lagi. Fa'alima ahluhu bisababi dzalika annahu radhiyallahu anhu min ahlil khairi wal barakah. Maka keluarga Syekh Saman tahu sudah bahwa Syekh Saman ini pacang jadi orang ahli kebaikan, ahli keberkahan. Ini orang sumber berkah, ini orang sumber kebaikan. Kenapa? Hanyar lahir diilangi wali ganal. Bayangkan Sultanul Aulia, rajanya wali, presidennya wali. Ini nang bailang lawan Syekh Saman. Oh, berarti ini orang harat, kada sembarangan orang. Wa kana radhiyallahu anhu lam yahsul minhu baulun 'alal firasyi ka'adatis sighar la fi lailin wa la fi nahar. Hadhihi min khususiyatihi wa karamatihi fi waqtis sighar. Syekh Saman Al-Madani itu tidak pernah kencing di atas tilam. Sebagaimana lazimnya kakanakan halus, baik malam atau siang bisa mangamihi tilam kuitan. Ini bahari ini kabab deda. Bahari lampin, balampin orang bahari. Kadang ada nang kada balampin, siang jamur tilam. Syekh Saman seumuran suah ngamihi tilam kuitan. Pandi rancak. Malam situ. Pandi lagi halus rancak ngamihi tilam kuitan. Ayo, kada gegempangan. Jabuk tilam kuitan, tuhuk, jamur. Tukang kamihi ada. Nah, tapi syukur lah wayah ini kakanakan bisi kabab. Bisi kababnya jadi satu nikmat bagi orang-orang wayah ini, baanak tilamnya kada tapi basah lagi. Minta rela Pak Andi lah. Iya. Apa Pak Andi nih, kaya apa haja makalah tu mau sarik. Nah, ini aku kagumnya orang nih. Ya apa haja udah mau sarik. Tapi bila orang ini bapandir bahasa Manyan, aku angkat tangan, kada paham lagi aku. Are, jua sudah are ini, aku kada ngerti pabin ini, ngerti ya. Cicok tengkurannya. Nah, ini karamat Syekh Samman Al-Madani, karamat sidin. Lagi halus kada suah mangamihi tilam kuitan. ولما دخل المكتب كان شيخه يقول للناس: إني لأشك في هذا الولد أنه من الأولياء الأكياس، وأخشى إذا ضربته أن يعاقبني به رب الناس. Tatkala Syekh Samman Al-Madani masuk sakulah, sakulah jua orang wali itu. Kabanyakan orang wali sakulah, kada mahadang ilmu gugur mulai langit. Al-ilmu bitta'allum, ilmu tu balajar, kada balajar pacang tahu. Hawasakan talinga, rancaki mandangar, mau tahu dihukum, kada suah nuntut, inya mau tahu pang. Nah, kada mau abrakadabra. Malawan lah kok. Kada kawa kan. Ih, kawa dihadang langsung salabim aja, kada kawa urangnya ya, nang kaya itu. Tatkala sidin masuk sakulahan, maka gurunya di sakulahan tu baucap, "Aku ni kada ragu lagi," jar gurunya, "hadzal walad annahu minal auliya'il akyas. Ini kakanak waliullah. Aku takutan," jar gurunya, "mukul, aku takutan," jar gurunya, "mun mahambat, kalu ku aku disariki Allah Ta'ala." Gurunya ja wani mahantam, dia wani mupuh, dia wani nyariki. Kenapa? Gurunya yakin ini orang waliullah, hanyar lahir ja diilangi Syekh Abdul Qadir Jilani. Ada kita hanyar lahir palasit mailangi. Itu kita kuyang nang mailangi kan. Beda lo jadinya, ada sidin han ya paharatnya. Nah, makanya gurunya pun mengatakan ini orang sudah jadi wali. وكان رضي الله عنه حفظ القرآن في عمر 7 سنين. Syekh Samman Al-Madani hafal Quran sabijian umur 7 tahun. Sudah hafal Quran. Kita umur 7 tahun abatas saja ha belum ruhui. Sidin hafal Quran sabijian, umurnya hanyar 7 tahun, masya Allah. وكان رضي الله عنه فقيها بعلوم الشرعية من مذهب الإمام الشافعي قبل عمر 9 سنين. Syekh Samman Al-Madani menguasai banar masalah fikih, sedangkan umurnya belum 9 tahun. Belum 9 tahun menguasai banar masalah fikih, fikih ibadah, fikih muamalah, cabang-cabang fikihnya menguasai banar. Belum umur 9 tahu dah dihukum. Kita tuha-tuha banyak kada tahu dihukum. Makanya kita disuruh menuntut, makanya disediakan majlis supaya paham masalah ilmu agama. Kewajiban kita jua kada salang dibatak, kada salang disuruh. Ya, kewajiban kita jua mahawasakan talinga itu, menuntut ilmu fikih, menuntut ilmu tauhid, menuntut ilmu tasawuf, kewajiban kita sebelum mati. Bila kada menuntut nang tiga nitu, mati, barilaan ja lagi dalam kubur, pasti pukuli urang. Kada bataha lagi. Karena kada nuntut nang tiga ni kewajiban fikih, tauhid, tasawuf, kewajiban kita orang Islam, laki-laki, bini-bini, bila sudah balig wajib mengetahui ilmu nang tiga. Bila kada tahu nang tiga nitu, kada kawa baibadah dengan bujur, kada kawa. Jadi jangan dianggap sepele. Orang jar mun ilmu tu handak tahu nang tinggi, nang kisah Allah Ta'ala aja tunggal. Biar kisah Allah Ta'ala tunggal barataan, mun kada basumbahiangan, parai jua. Nabi Muhammad nang nyata-nyata masuk surga aja sumbahiang sidin. Orang nang balum pasti masuk surga, umat Nabi Adam nih balum pasti masuk surga. Nabi Adam ja dalam surga takaluar pada surga. Saurang balum pasti masuk surga, handak bapadah masuk surga. Haha, nggak kaya ini, napa? Tamat sumbahyangnya. Nah, sidin umur 9 tahun, masya Allah, menguasai banget ilmu fikih lah, masya Allah, luar biasa sidin. Ini nah, kita nih, handak hari raya nih, fikih hari raya tuh dihahapali. Sunat batakbiran Idul Adha mulai hari Arafah imbah sumbahyang subuh. Ingatan, bila jar pamarintah hari raya hari Jumat, berarti subuh hari Kamis sudah batakbiran, pakai mic, jangan dimatii mic. Ini takutan pada orang-orang yang dahulu, nang nyambati ungul. Ini tahu dihukum. Napa aja hari ini belum hari raya batakbiran, nang nyambat ungul. Nggak tahu dipikir. Fikih Idul Adha batakbiran tu 5 hari, hari Arafah, hari raya haji, 11, 12, 13 Dzulhijjah, itu batakbirannya. Dimulai imbah sumbahyang subuh hari Arafah, paampihannya sumbahyang asar hari 13. Jadi mun kita misalnya hari raya Jumat, subuh hari Kamis sudah batakbiran sampai kamarian sumbahyang asar hari Sanayan. Tuh habisnya batakbiran. Itu fikih maaturnya itu. Harus tahu nih, nang dangar-dangar berataan nih. Di langgar ingatakan. Kita hari raya hari apa? Ada kah pengumumannya dah? Jumat kelak. Adalah orang padahkan di TV. Aku tahu jua dia melihat hilal, Bang. Kemarin kami di sini ini hilal ada aja. Dicari lagi aja lah. Aku udah apa melihat sebelah dinding tuh melihat hilal. Siang tadi sekali inya ija kenapa kalah malam ini pulang. Bebe tetawa bebe. Pemerintah madahkan hari Jumat, hari apa, Arba hidup sehari, berarti hari raya Jumat. Maka subuh Kamis sudah batakbiran kita. Imbah sembahyang subuh, tuntung sembahyang subuh, Allahu Akbar, Allahu Akbar, takbiran. Kena juhur, batakbiran pulang. Asar, batakbiran pulang. Maghrib, batakbiran pulang. Kena malam hari raya itu hanyar bibas. Nang kada bawaktu, handak samalaman suntuk, kada apa-apa lagi. Nah, nang sisanya batakbiran itu imbah sembahyang fardu atau ada orang sembahyang mayat pas hari raya haji tuh. Tabuat di 5 hari ini, batakbiran tuh. Mati sembahyang juhur hari Arafah, orang sembahyangakan, batakbiran hulu. Bah tuntung, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," sembahyang mayat, kena hulu berdoa, takbiran hulu. Itu hebatnya orang mati di Idul Adha, takbirakan orang. Jadi pian lah handak takbirakan orang, pilih 5 hari nang dihadap nih. Silahkan. Mara guru dulu lah. Aku dah, aku udah di hija. Mara bandi dulu. Ada hakon je dulu. Masya Allah. Nah, batakbiran itu, takbiran di Idul Adha. Itu tuh fikih Idul Adha. Nang mana nang kada bakorban, mulai hintadi, jangan lagi natak kuku, jangan lagi mamotong rambut, jangan lagi bararap-rarap saraba-rabanya nih. Biarakan sapanjang-panjangnya sampai gulu sapi itu pagat. Sampai ditatak urang gulu sapi itu sudah disumbalih. Hanyar ditatak kuku, hanyar ditatak. Nang mana kana kurban. Nang kada bakurban, tatak. So. Jangan tak ini kisahnya nang bakurban. Ini kan di sini ada natak kapit karena bakurban. Mulai tadi tuh, kada bulih lagi natak kuku, kada bulih lagi anu motong rambut. Biarkan sampai tuntung menyembelih kurban. Kenapa? Supaya banyak saksinya. Supaya banyak saksinya. Itu suruhan Rasulullah. Bila orang bakorban, kana korban, jangan manatak kuku mulai hidup sehari Dzulhijjah. Jangan natak kuku, jangan motong rambut, biarkan aja. Itu fikih nang maatur tu pian. Haji kana kurban aja lah. Hajinya kada dikorbankan, haji kada bakorban. Nah, mau haji dikorbankan, mau masalah kan dia. Ada tiwas aja bisa mahalabiu pang. Haji ja bakorban, haji kada dikorbankan, apa haji kada bakorban? Haji dikorbankan limbah am sidin. Nah, ini fikih, masalah fikih. Nah, Syekh Saman, masya Allah, menguasai banget sidin. وكان رضي الله عنه خادم زوار الرسول صلى الله عليه وسلم من الأولياء والصالحين والعوامين في عمر 10 سنين. Syekh Saman Al-Madani jadi khadam, jadi apa namanya, penjaga, jadi khadam, jadi pembantu kepada orang nang baelang ka kubur Nabi Muhammad. Baik wali-wali, orang saleh, orang awam nang baelang, sidin membantunya, sidin membukakan kubahnya. Mulai pabila? Umur sidin 10 tahun. Umur 10 tahun sudah megang kunci kubah Nabi Muhammad. Ini orang menunggui kubah Nabi Muhammad, Syekh Saman nih. Bila ada orang baelang, sidin bukaakan, sidin mahuluakan ziarah. Itu Syekh Saman Al-Madani. Maka kada alang-alang sidin manjamu nang mana orang datang bari makani sidin. Ada kita kan tapaling. Bila kita nunggui kubah, urang bari makani kita, urang nyalamat kah? Urang kalau bari makani kita. Kalau ada Syekh Saman kada, orang nang bailang dibari makani sidin. Berarti sugih Syekh Saman nih. Ada nang susugihan incaan, sugih bujuran ini. Masya Allah, ini Syekh Saman Al-Madani, luar biasa sidin. ثم كان رضي الله عنه مجتهدا في طلب العلوم الظاهرة والباطنة إلى علماء عصره، مثل الإمام الشيخ محمد بن سليمان الكردي والشيخ مصطفى البكري، وبالخصوص بوالده الشيخ عبد الكريم السمان المدني وغيرهم. Kemudian Syekh Saman Al-Madani itu bersungguh-sungguh menuntut ilmu zahir atau ilmu batin kepada ulama-ulama di zaman beliau, seperti Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Kurdi, paguruan Datu Kalampayan. Syekh Saman pun sempat berguru dengan sidin jua. Syekh Mustafa Bakri ini nang kainanya maijazahkan tarekat Qadiriyah dan Khalwatiyah lawan Syekh Samman. Wabil khusus beliau berguru kepada orang tua sidin sorang, namanya Syekh Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Abah sidin sorang jadi orang alim. Tsumma kana radhiyallahu anhu, kemudian Syekh Samman Al-Madani barran liwalideh, sangat berbakti kepada kedua orang tuanya, wa muhibban li habibihi sallallahu alaihi wasallam, hatta yukthira fi awqatihi salata wassalama ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau sangat cinta kepada Nabi Muhammad sampai tiap-tiap waktunya diisi oleh beliau bersalawat kepada Nabi Muhammad. Wa sara mimman lazima ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqadhatan wa manama, maka jadilah beliau termasuk orang yang selalu bersama-sama dengan Nabi Muhammad, baik dalam waktu terjaga atau dalam waktu tidur. Karena karancakan sidin baca salawat, cinta sidin kuat wan Nabi Muhammad, suah rancak tamimpi Nabi, rancak badapat baikung lawan Nabi. Syekh Samman ni baikung badapatnya lawan Nabi, Masya Allah. Jar ulama, kada kawa baikung batamuan Nabi Muhammad kecuali sudah menjalani maqam 49.999 maqam. Banyak, maqam sabar, maqam syukur, maqam qanaah, maqam macam-macam, kada panyarikan, dan lain-lain. Banyak nang dijalani. Jadi kada gagampangan orang handak badapat Nabi baikung. Kada gagampangan. Tamimpi ja pian syukur dah. Mun pian seumur hidup suah sakali tamimpi Nabi Muhammad, itu ciri pian bauntung dunia sampai akhirat. Sakali ha tamimpi. Untung dah, apalagi rancak. Di kita ni saban malam tamimpi sasah hantu. Sasah hantu haja, napa kisah? Saban malam tamimpi sasah hantu, berarti handak guring tu nonton film hantu kah, apa kah, maka rancak tamimpi hantu. Mestinya tu kita ni rancak tamimpi wali, rancak tamimpi macam-macam. Aku kulir mangisahakan kisahku, kena padahal nang kaungahan kan. Ada. Rancak jua kita tu han tamimpi, Masya Allah. Tahaddus bi ni'mah aja lah, kada sombong kada, aku kada sombong kada. Madahakan nikmat Tuhan. Ya rancak tamimpi kaya Habib Umar, rancak tamimpi lo, fotonya Habib Umar. Rancak tamimpi Habib Umar. Ini orang alim yang kealimannya kada diragukan lagi di dunia. Pernah dalam mimpi itu Habib Umar datang berdiri di lawang situ nah. Berdiri. Imbah tu Habib Umar mamurukakan cincin kaya ulun. Ah, purukakan situ. Hari siang ulun tamimpi. Barabah ai. Salasa nonton TV ulun barabah tamimpi. Habib Umar naik ke rumah nah, membarii utas sidin. Tah, purukakan sidin utas. Suah mimpinya di rumah sini mimpinya. Amun tamimpi lawan Habib Salim Syatiri, suah jua bari sidin duit aku sakabat. Bari sidin duit salambar aku, hanya bari sidin aku duit sakabat. Wan, gaya lah kok mimpinya. Oh, gitu. Kan. Kada tahu jua aku berapa lah. Kada mikir hei bang dia. Cuma baya dapat duit sakabat tu subuh are. Nah, itu ada sok mitungnya. Makanya sok mitung subuh. Sama nang tamimpi sandal hilang, cari sandal pas subuh batarahim kaum, didapat sandal belum dalam mimpi. Mimpi kehilangan sandal. Nah, bagus tamimpi wali-wali itu bagus, tamimpi wali-wali, Masya Allah. Kakanakan badua di rumah ni suah guringan subuh. Guringan nya pandai badua, imbah siang kan taguring badua. Sakalinya tapaimbai badua. Tamimpi Habib Umar kadua-duanya. Ni barabahan di panampik sini nah. Guringan kaduanya. Udah handak nyambat pang orangnya. Nah, kagiran buhannya. Udah handak nyambat pang orangnya. Badua nah. Barabah badua. Kanya tamimpi Habib Umar. Saikung tamimpi Habib Umar, saikung tamimpi Habib Umar. Lucunya. Badudua baimbai. Wah, hebat Allah. Masya Allah. Hah? Nang mana? Nang ponjunan. Eh, ponjunan ja orangnya. Kada salah pandir nang kan kasyaf jua pandir. Tahu pandir pada ponjunan leh. Napa mau rancak lalu ka pura ai kada giling. Orang nanya arang kawa dah urang haja munjun. Cuma pandai buhannya ni maunjun menjalankan ilmu tasawuf. Masya Allah, orang maunjun tu pandai anu menyeimbangkan syariat dan hakikat. Kada mungkin kawa handak dapat iwak mun syariatnya kada jalan. Syariatnya nukar tantaran, syariatnya nukar nilun, nilun pun kada sembarangan. Handak pupuyu, nilun pupuyu, handak kawat, kawatnya kawat pupuyu, umpannya umpan pupuyu, itu malabuhnya pun di padang pupuyu. Itu syariat nitu. Syariat nitu. Lalu kita main hakikat, bismillah, labuh, nah, tawakal ada di situ. Baya dijarujutnya sisitnya, gembira hati, syukur wan Allah Ta'ala. Pas manyisit kada dapat, sabar. Kan kaya itu, nyisit, tak nyisit, kelihatan kaya tabah, pas lapas, sabar kada. Kaya itu. Orang maunjun, maunjun kada gagampangan menyeimbangkan syariat wan hakikat. Jadi wajar ja anak buah boleh banyak maunjunan pada inya malatih kajian. Bila anu laluan ka Bangkiling, anu ka Waringin, ka Haur Gading, habis pahumaan urang dijelajahi. Anu ka Sungai Turak, ka Tabalong Mati situ. Sini kan Tabalong Hidup, sana Tabalong Mati ada. Habis pahumaan urang pun dia bajamur. Ya muha kelihatan hirang-hirang bah jadi paunjunan nih. Bagus aja maunjun tuh daripada tulak maunjun, sakalinya awak kada apa-apa, bulik nukar sakilo. Nah, itu kada patut ngintu. Tuh, kadada baulihi. Nah. Nah, Syekh Saman Al-Madani ini orangnya badapat banget lawan Rasulullah. Di antaranya, di antara cerita sidin badapat wan Nabi Muhammad tuh kaya ini. Sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an haditsin. Aku, jar Syekh Saman Al-Madani, suah batakun satu hadis lawan Nabi. Batakun langsung, batakun. Nabi itu kan ada bisa hadis kaya ini, "Allahumma ahyini miskinan." Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin. "Wa amitni miskinan." Matikan aku dalam keadaan miskin. "Wahsyurni fi zumratil masakin." Bangkitkan aku di hari kiamat beserta orang-orang miskin. Nabi pernah berdoa kaya itu. Syekh Saman nakunakan kisah hadis nini. Pandi siapkah maamalkan doa nini? Bila siap, ku ijazahi. Hidup miskin, mati miskin, di akhirat kumpul orang miskin. Kira-kira wahini nyaman sugih ja Pandi lah. Nah. Faqala, maka Nabi menjawab, imbah ditakuni Syekh Saman, jar Syekh Saman, "Ngini hadis pian kah, wahai Rasulullah?" Maka Nabi menjawab, "Huwa anni, itu dariku. Bujur, itu hadisku," jar Syekh Saman nih. Anu jar Nabi kita, "Bujur, itu hadisku." Tsumma qala, "Ya Muhammad." Sidin manyambat Syekh Saman. Syekh Saman ngaran Muhammad jua. "Ya Muhammad, wa anta minal masakin." Ikam ni termasuk orang miskin, wahai Syekh Saman. Ujar Nabi Muhammad. "Walam asyukka ba'da dzalika annahu kalamu sayyidil mursalin." Mulai hari itu, jar Syekh Saman, aku kada ragu-ragu lagi bahwa itu memang bujur hadis Nabi. Asalnya aku ragu-ragu, bujur jua kah Nabi berdoa minta miskin? Kan kaya itu. Mati miskin, di akhirat beserta orang miskin, bujur jua kah? Jadi baya Nabi dipandiri bahadapan, Nabi madahkan, "Itu hadisku." Sahih berarti dari Nabi Muhammad. Bujuran. Bahkan aku, jar Syekh Saman, disambat Nabi termasuk orang miskin. Apa artinya miskin? "Wal maskanatul madhkuratu hiya bima'nal khusyu'u lillahi ta'ala wal khudu'." Maknanya miskin di situ bukan miskin harta. Makna miskin di situ maknanya khusyuk kepada Allah, khudu' kepada Allah. Jadi maksudnya miskin di situ batinnya tenang menghadap Allah. Itu artinya miskin. Jadi pian kada papa maamalkan doa nini, "Allahumma ahyini miskinan," ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan tenang menghadap pian. Tenang beribadah wan pian. Itu maknanya. "Wa amitni miskinan," matikan ulun dalam keadaan tenang. "Wahsyurni fi zumratil masakin," kumpulkan ulun di hari kiamat beserta orang-orang nang tenang. Itu maknanya. Kada makna miskin harta. Tapi walaupun kaya ini maknanya, bila kita membaca pasti ada nang siwat. Paham kah siwat? Ada nang marangut. Apalagi hari Jumahat macam ini. Tuntung Fatihah tujuh tujuh, sarabanya tujuh, Qul huwallah tujuh, Falaq tujuh, An-Nas tujuh. Allahumma ahyina miskinan. Ada nang paham lugat hanyaran sakulah kan? Ya Allah, hidupakan. Bapala imam ngini jauh ngol banar doakan orang sampai sekitar miskin. Urang doa imbah tuntung Jumahat, Allahumma ya Ghani ya Hamid, minta sugih. Napa maka minta miskin? Ampihi urang jadi imam. Mun urang alang-alang paham bahasa Arab. Nah, iyalah. Bisa ampihi urang. Jadi nang paling aman di Bapak, pian handak maamalkan doa ini, amalkan sorangan aja. Itu gin kikira awam hakun. Kalau kota silahu ilat lawan maksud pasang. Nah, langsung jadi miskin sakakali. Paling ja aku nih jar. Bacari kada pandapatan, jar hidup susah, malapah bangat bacari. Ya Allah, ya Rabb. Mudahan, nah, mudahan berkat Syekh Saman Al-Madani luas rajaki kita barataan. Amin. Mancari rajaki kada ngalih. Nyaman dicari rajaki, kitik-kitik di rumah aja dapat duit, itu aja sudah. Berkat Syekh Saman Al-Madani. Amin. Bila urusan duit garing aminnya. Tapi apa? Hidup perlu duit, Bang. Hidup perlu duit. Cuma duit tuh kada bermanfaat munnya kada takaluar dulu. Badiam di dompet haja, manfaat lah duit tuh? Kada. Tahu nih rajaki maling kah, rajaki rumah sakit kah, rajaki siapa kada tahu. Katahuannya manfaat duit bila takaluar. Jadi sesuatu yang baru ketahuan manfaatnya adalah duit, setelah keluarnya adalah duit. Manfaatnya tuh diketahuani setelah keluar dari tangan kita, ya duit. Sudah kita unjuk ke warung, hanyar tahu manfaatnya, jadi kupi mix. Tahu manfaatnya. Baya kita keluarkan ke ponsel, jadi pulsa, hanyar tahu manfaatnya. Baya kita keluarkan ke calon mintuha, nah, pacang biar jujuran, hanyar tahu manfaatnya. Di tangan, hanyar, tangan. Iya. Amun masih di tangan, kada kawa. Ini kita nih alhamdulillah ada nang parak kawin. Alhamdulillah. Sudah nimbai lunta. Alhamdulillah. Sudah dijarat, sudah dibayari jujurannya pulang. Jaku berapa? Dua-dua aja. 22 juta, Bang, ya. Duit ngintu. Oh, kada mau wadai. Wadai itu orang narima besi. Alhamdulillah ada sudah nang pacang nambahan. Aku ni pan dia sudah bacucu hitungannya nih. Alhamdulillah di antara anak murid ada nang baanak sudah. Ada nang baanak, sudah kawin, sudah baanak, sudah dingarani han. Jadi aku ni kai hudah. Di pintangan ilmu, aku di pintangan jalur ilmu kai aku ni judulnya, abahnya ngaji wan aku, abahnya baanak cucuku ngitu ngarannya. Cuma aku udah purun ja nyambat cucu. Napa ai? Nyambat cucumu aku tatamu ading, ading apa nyambat dah aku, ku anom masih. Dah aku nyambat cucu. Atau tuha ada di pian kai ni guru jar. Bungas maka ngarannya pandai yang malahan Mufida Yasmin Sobrina ngarannya. Digalari abahnya Yasmin haja. Abahnya Yasmin, Mufida Yasmin Sobrina ngarannya. Alhamdulillah. Panjang ngarannya, nang tuha ada debatnya baca anak nang tuha. Hingkul jar nang tuha, hingkul, hingkulan. Jadi maknanya hadis itu khusyuk lawan Allah Ta'ala, tenang menghadap Allah Ta'ala, itu maknanya. Nah, jadi Syekh Saman ni badapat awan Nabi lalu batakun masalah nang kaya itu tuh. Nah, ini Syekh Saman Al-Madani. Nah, kemudian di antara kelebihan Syekh Saman, dikit lagi lah, dikit lagi. Sekali setahun di bahaul toh. Itu orang saban minggu bahaul. Lain kami, kami saban bulan bahaul. Kami saban bulan. Nah, di Bituru saban bulan, di Purai saban bulan, insya Allah sudah mulai malam Sanayan tadi di Purai. Balai Pandi tah. Pandi tuh pang palahainya. Itu pang udah. Ini busnya tuh. Busnya mengitik aja, Bang. Sudah mulai bahaul wali, saban bulan bahaul wali. Karena di dalam tiap bulan-bulan tuh ada aja wali nang meninggal. Jadi itu nang dihauli karena menuruti gawian guru kita. Adapun majelis di rumah ini kadada pang menyelenggarakan haul bulanan itu, cuma ulun pilihkan spesial di rumah ini majelis haulannya yang tahunan aja. Jadi di tempat lain aja yang bulanan, ya di Binturu lawan di Kalua lawan di Purai. Itu yang ada haul bulanan. Di rumah ini spesial haul tahunan. Insya Allah haul tahunan kita di majelis ini bulan Dzulhijjah, haul Syekh Saman, kemudian kena bulan Rabiul Akhir itu haul Syekh Abdul Qadir Jailani dengan Habib Ali. Kemudian berikutnya insya Allah kena bulan Syawal. Bulan Syawal itu haul Datu Kalampayan dengan Datu Kasyful. Paling tiga itu aja yang kita pilih. Hah? Imbah hari raya, imbah hari raya puasa. Bahudang itu kan udah talalui. Insya Allah yang putaran berikutnya. Jadi kena kita bahaul di sini bulan Dzulhijjah, Rabiul Akhir itu imbah bulan Mulud kan ya. Imbah bulan Mulud lawan imbah hari raya puasa. Di situ insya Allah tiga, apa namanya, tiga wali ini yang kita laksanakan haulnya di rumah ini insya Allah ya kayak itu. Ya ini kan anu perdana di sini karena majelis ini belum berumur 1 tahun. Belum, diresmikan oleh Guru Munawar tanggal 20 Muharram 1441. Bertepatan 20 September 2019. Itu peresmiannya tahun tadi. Jadi majelis ini belum berumur setahun. Nah, insya Allah bulan Muharram ini ulang tahun majelis akan mengundang Guru Munawar kembali dari Martapura. Insya Allah acaranya siang ya. Acaranya siang, insya Allah acaranya siang. Jadi jar buhannya di Murung Pudak, anu aja guru eh, jadi aja kita acara ulang tahun majelis bulan Muharram. Insya Allah dihabari ya kena buhan pian jua. Nah, sidin insya Allah datang kembali ke sini. Guru Munawar di Martapura. Buhan Masukau ini kasihan aja, kadada nang kawa turunnya. Dah termasuk ya para penyumbang, banyak dari Masukau yang menyumbang duit. Di sini kan banyak yang menyumbang makanan, ada yang dari Murung Pudak menyumbang duit. Cuma kada kawa tulak, kenapa? Karena kena shift malam. Karena urang begawi di perusahaan tuh kan kaya bejarat, bejarat tali. Kada kawa handak bukah, bukah bawa lagu saurang kada kawa. Karena shift malam kada kawa hadir eh, kami guru kada kawa hadir, duitnya haja sama haja. Akur haja akur. Duitnya kah, nasinya kah, urangnya akur. Pokoknya kami guru doanya haja, maaminakan mulai jauh. Jadi aja jua, Allah Ta'ala tahu jua maksudnya. Itu alhamdulillah. Alhamdulillah aruhan ini kita kadada bamodal, modal bersamaan. Jadi ada nang bawa nasi 150, ada nang menyumbang nasi 50, ada nang macam-macam, ada nang duit. Jadi tukarakan sarabanya macam-macam eh keperluan nah, termasuk nang ada-ada lawan nang lain-lain. Itu semuaan inisiatif dari jamaah. Ulun ni mahuluakan wara. Alhamdulillah bubuhan jamaah handak kaya itu kan. Kikira mayu lah nasi tu. Mayu ai kalo leh. Bila kada mayu ulun minta rela lah. Bila kada mayu minta rela. Kita berilaan aja, jangan sarek lawan aku. Kada wani nyandung, manusia nang banyak ini sarek lawan aku. Pokoknya bila kada dapat nasi, berilaan aja. Kaya itu yang penting berkahnya, bukan nasinya. Kada bulik singgah di Lamongan, kanyang eh. Itu. Nah, lawan ulun minta rela nih tempat masih apa namanya kekurangan fasilitas, kipas angin kurang, itu kan banyak kekurangan, masih kami banyak kekurangan. Jadi apa namanya majelis ini masih belum nyaman, masih belum nyaman, tempat kada teratur tuh, apalagi nang di tanah tuh dudukan kasihan. Karena kada muat wadah di tanah tuh kasihan dudukan di atas akar-akar, akar para. Nah, iya. Cuma alhamdulillah bigi para habisan udah kan. Jangan kalipakan-kalipakan tuh habisan. Ganal pahalanya di tanah tuh, apalagi padang samut duduk. Banyak lagi pahalanya. Banyak lagi pahalanya itu. Kasihan, kasihan. Ganal pahalanya. Bakipas kadada di tanah tuh bujur ya, angin sepoi-sepoi ada kan, cuma kasihan gitu, kasihan. Cuma pahalanya insya Allah az-zawab ala qadri ta'ab. Pahala itu bagiringan kauyuhan kita. No, uyuh sama pian di dalamnya banyak aja uyuh, uyuh basila. Uyuh basila. Kita paham ja ulun paham, parang kada ampeh. Uyuh basila, kasihan ja kada kawa kita harus barapat gitu. Harus barapat supaya muat tempatnya. Paham ja. Az-zawab ala qadri ta'ab, pahala tuh bagiringan uyuhnya kita. Uyuhnya kita kaya apa itu pahalanya kaya itu jua. Nah, ini Syekh Samad Al-Madani lah, luar biasa banget sini, luar biasa. Alhamdulillah di banua kita Khalifah Syekh Saman, murid Syekh Saman ada. Siapa? Pertama Datu Kalampayan, kedua minantunya Datu Kalampayan Syekh Abdul Wahab Bugis. Dua di tanah Kalsel ini murid langsung Syekh Saman Al-Madani. Makanya ikatan kita dengan Syekh Saman sangat dekat, parak liwar lawan Syekh Saman Al-Madani karena melewati jalur Syekh Abdul Qadir Jailani tadi. Adapun bagi jamaah nang sudah dapat ijazah tarekat Samaniyah, dulu waktu kita apa namanya peresmian majelis diijazahi Guru Munawar maamalkan tarekat Samaniyah, nang mana sudah maamalakan teruskan amalakan. Dan maamalkan tarekat Samaniyah itu pasti aman. Karena jar sebagian ulama menyebut Syekh Saman Al-Madani pernah mengambil perjanjian dengan jin. Apa perjanjiannya? Hai jin, bila ada orang nang maamalkan zikir tarikatku, jangan diaaur. Itu artinya tarikat Samaniyah ni aman diamalkan oleh siapapun. Aman, anum kah, tuha kah, maamalkan, aman. Apalagi ngarannya aman, aman. Kada taha kada aman maamalkan tarikat Samaniyah ni, kada pacang diaaur jin. Kalau zikir-zikir yang lain bisa jadi. Pian misalnya maamalakan zikir tarikat nang mana, mungkin bisa dibuati jin. Oh, kisahnya nang kaya ini. Kena baya bazikir mudik kasurupan, kaya baamuk, baamuk bisa. Itu mun kadada guru mursyidnya nang maampihi ngalih. Nah, ini bisa gila nih. Nah, untuk jumpa tarikat lalu gila, lalu urang kada wani ka majelis nang nuntut ilmu. Aku gila jua aku jar. Nah, dah gila tadahulu jua. Gila harta, gila dunia. Ada maamalkan tarikat Syekh Saman, kada kaitu. Nyaman. Nyaman tarikat Syekh Saman ini diamalkan. Jin kada pacang ganggu. Karena sidin sudah, apa, tanda tangan pakai materai 6.000 bahasa kita wahini kan. Jin kada pacang mengganggu. Ada perjanjiannya dengan bangsa jin. Nah, akhirnya Syekh Saman Al-Madani meninggal dunia pada hari Arba, tanggal 2 Dzulhijjah. Malam ini bertepatan 2 Dzulhijjah. Hari Arba, 2 Dzulhijjah Al-Mubarakah tahun 1189 Hijriah. Jadi umur beliau 59 tahun. Kalau mengambil riwayat lahirnya 1132, berarti umur Syekh Saman 57 tahun. Dikuburkan di komplek pemakaman Baqi Al-Gharqad, berhampiran, berdekatan dengan kubur bini-bini Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mudah-mudahan berkat kehadiran kita di haul Syekh Saman, Allah ampuni semua dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan berkat Syekh Saman Al-Madani, Allah sehatkan badan kita zahir wa batin. Allah lancarkan semua urusan kita, urusan dunia, urusan akhirat. Allah luaskan rezeki kita, rezeki yang halal, yang banyak, nang kada lapah mencarinya. Allah kabulkan semua hajat kita. Allah kabulkan semua hajat kita. Allah kabulkan semua hajat kita. Hajat dunia, hajat akhirat, hajat para penyumbang, hajat orang-orang yang hadir, ya Allah, kabulkan hajat-hajat mereka, ya Allah. Mudah-mudahan berkat Syekh Saman Al-Madani, nang balum babini lakas babini, nang balum baanak lakas baanak, semua anaknya dijadikan saleh salehah. Kita barataan dijadikan orang nang beruntung dunia sampai akhirat, istiqamah sampai akhir hayat dalam kebaikan. Berkat Syekh Saman Al-Madani, mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah ketika Izrail menjemput kita. Amin. Allahumma amin. Terakhir, ulun ucapkan terima kasih kepada orang-orang yang ikut andil dalam suksesnya acara ini, baik para khadam yang membantu gotong royong, membersihi macam-macam, ada yang parkir, ada yang menyusun sendal, ada yang membagi nasi, ada yang mengaturkan duduk, ada yang menyumbang nasi, ada yang menyumbang duit. Alhasil semuanya, dan pian yang hadir, ulun ucapkan terima kasih. Terima kasih, ulun kada kawa membalas napa-napa, bisa aja Allah Ta'ala membalasnya kebaikannya lawan pian sabarataan. Apa nang pian niatkan, insya Allah dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa nang pian niatkan, insya Allah kabul, insya Allah kabul, insya Allah kabul. Ini yang dapat ulun sampaikan, minta ridha, minta halal dunia akhirat. Untuk pengajian malam Kamis akan datang.